Rèng molja tarètan Agib bân Indayani. Kong-langkong bhisan èpon Mas Juki bân Tonia, bân Tonia. Ngèbâ ana' Yulia bân ana' Isam. Èghibâ ka panggung rukun famili. Marghâna dhika na' bulâ, anèka pon ètèmanga sè raddhin. Bilâ Agib bân Indayani lè', ghi' ngodâ kellar akarjâ. È naongè nèka Putra Jurdai tola' adi pèmpènanna Lulu, pèmpènanna Ghi-lagi. Sè seppo nèka Pa' Aksan. Napè polè Ibu Nasa sè molja. Ngèrèngè bulâna Yulia. Napè polè ana' Isam, Isam. Bilâ ka Agib wa Indayani, bilâ Mas Juki, Ibu Tonia, bilâ Pa' Aksan rowa Pa' Bang Nabi, koca' sè seppo. Ana'-ana' bulâ. Yulia jhughân Isam. Ana' bulâ, ana' Yulia sè raddhin, sè ghântheng ana' Isam. Maddhâ' jhâlân dhika on-laonan, èrèngnga labân bulâna poto, labân bulâ-bulâ. Ana' bulâ, ana' Yulia. Jhughân ghânèka bâdâ tola' atè. Nèka Lè' Suwaka jhughân bâdâ mola. Rowa Pa' Aksana koca' sè seppo. Jhughân rowa Pa' Daim, Daim. Maddhâ' jhâlân Mas Adi Mula Lulu. Èghibâ ka panggung Rukun Family daripada Sumber Emas. Anèka manatika ghi-naghi sè molja nèka Pa' Aksana. Napa polè nèka Pa' Daim? Pa' Asan, Pa' Marjuki, Bu' Nasa jhughân Bu' Ria, Bu' Ma, iyâ, Bu' Sumi. Andi' niyat nèka pon tèbâ, ghellâr nangka' Rukun Family, sosiyan Putri Family. Sè èkaniyat sanonto pon along polong Mas Adi. Rukun Family nèka pon bâdâ. Padâ Sumber Emas sè nyaksè'è. Anèka ma' sè nyaksè'è. Dâri lao' toronna ka dâjâ. Ka'dinto binè'an lebbi dhimèn. Saamponna binè'an, buru lakè'an. Dhâddhi anyo'ona pangardhânèpon dâ' sadhâjâ para la-bhâlâ. Ka'dinto ampon kaputusan dâri Sohibul Hajat sareng jhughân bhisanèpon, napa polè sè seppo sareng jhughân sadhâjâ grup Jurdai, ongghâ dâri lao' toron ka dâjâ, namong ka'dinto bâgiyân binè'an sè lebbi dhimèn. Hadirin, para bapak-bapak jhughân para ibu, è ka'dinto sè ampon èpajhâng è panggung Rukun Family, ana' Yulia jhughân ana' Isem. Tor jhughân sasarengan bhâdhi ngessa'aghi niyatèpon Bapak Okip jhughân Ibu Indah Yani. Ana' bulâ Na' Yulia. Ngessa'aghiyâ niyat dhâddhi ka Yuliana Isam. Sanonto pon tekka' ongghuna, ènangghâ'aghi Rukun Family. Na' poto. Sanaos dhika Na' Yulia abhâkalan Na' Isem. Sè tekka'a sampè'a kabinna, ma' dhunga ka rèng towana, Na' Yulia, Na' Isem. Ana' bulâ Na' Yulia, na' rèng towa marloè dhika na' poto. Paènga' dhika rèng towa duwâ', na' èkoca' Pangèran Katon. Na' Yulia, Na' Isem, sènga' ngastètè neng è dhunnya, na'. Jhâ' sampè' ana' bulâ pasala kennengngan. Na' Yulia. Bulâ nèmang wa ana' Isem. Napa polè wa ana' Yulia? Terros sampè' akakabinan, terros tolosa dhungan èman. Bulâ mojhi mandhâr pastèya na' poto. Ana' Lutfi jhughân na' Dia, na' Faini jhughân Berlian Hidayat. Dhika ètèmong è rukun familina, ghellâ' sè sèyang Putri Family. Bilâ Okip rowa Indayani, Mas Juki tantona Tonia, abisan padâ ngodâna. Dhika so'ot sarta pangaro, apangantan èkarjhâi Na' Yulia. Sè sapala pon padâ èsto andi' niyat pon ètekkanè. Ènangghâ'aghi dhika rukun famili, syuting Ramayana. Rowa Pa' Aksana embana dhika, sanonto asro bhungana Yulia. Bulâ mojhi tajhudhu pastè ghi-naghi, ollè totok sè saomorra. Wa èsaksè'èna bân Putra Jurdai tola adi, napa polè Setia Tirama Sujeren èkoca' dhungan sapisana. Ana' bulâ Yulia Ratin, jhughân Isam ghântheng. Terros sampè' ana' dhika akabin, saomorra dhika ollè senneng, senneng. Ma' sakèng so'otta dhika, Na', bâkto sanonto dhika èkomatangè. Ènangghâ'aghi rukun famili, wa' syutingnga rupa rekor. Napè polè ghânèka Ramayana, wa' kowadhâna sumber emmas sè èkasajâ ampon tekka. Sadhâjâ bhâlâ pon padâ ongghâ, ma' sakèng dhâri sennengnga. Ngabâs dhika, Na', nèko akomantan, bâkto sanonto dhika nèko ètèmang, ètèmang. Eppa' emma'na tantona bhunga, bâkto sanonto tantona bhunga, ana' bulâ Isam ghântheng. Napè polè ana' Lutfi Dia? Sanonto dhika ètèmang. Ta' katèngghâlan Hidayat, jhughân dhika. Najjhân dhika Isam, ghi' bhâbhâkalan. Maddhâ' dhika nèko paèman sè kaduwâ, dâ' parokon. Bilâ ana' Isam, ana' Yulia, anèko pon ètèmang. È panggung rukun famili pas èsoting bân Rufa Record jhughân Ramayana. Èpojhi tor bâdâ'â jhudhu sampè' akabin, akabin. Ana' Lutfi. Katantona bhunga. Rèng seppo duwâ' ta' kèr-pèkkèran, malem sanonto pon padâ samporna nèko la-bhâlâ padâ ngèrèm. Pèssèna bân bulâ ètarèma na' poto. Ènaongè na' tantona bân Putra Jurdai, anèko sè ta' cengkalan tola' atè. Tanto sabisan nèko bân Rama Sujaren. Anèko hidayat pon padâ ètarèma. Ana' Hidayat jhughân dhikana' rajâ pangarona. Tantona rowa agrep satèya atè Rama Sujaren. Sabisan padâ along-polong Pa' Aksan. Na' bulâ ana' Yulia Saratin jhughân dhika Izam. Najjhân dhikana ghi' pabhâkalan ghina' ghi' tersampè'a dhika akabin. Ana' bulâ. Mon anèka sè seppo Pa' Aksan, sanonto padâ ngèrèm pèssèna pon èsolor Pa' Aksan. Ghânèka bâ'na dhika Yulia. Pa' Aksan ghânèka pon padâ ngèrèm. Jhughân padâ padâ sè seppo rowa Pa' Hasan. Napè polè rowa Pa' Malèni. Terbâdâ'â jhudhu bân pastè, dhu ana' bulâ. Bilâ ogi bân Indayani bunga ongghu. Sè kaduwâna Madhâ pangastètè, sapisan terpadâ ngartè Okib Indayani, Mas Juki jhughân Toni. Dhika so'ot sarta pèngaro Yulia, anèka Pa' Kalèbun Santoso pon padâ ngèrèm. Pamèntanana pon ètorot ènangghâ'aghi rokon famili, sèyang putri famili. Kowadhâna Sumber Emmas, syuting 2 Ramayana bân Rufa Record. Ana' bulâ. Mon anèka sè molja Pa' Kalèbun Santoso, ana' bulâ. Ngabâstika akomantan Kinaki. Rama Sujarin, engko' ngèrèm rowa Ka' Muhyi, nyalon karjo nangghâ' rukun famili Hidayah. Mula Asnawi, putra metropolitan, mon anèka, ma' ampon ngèrèm Asnawi. Hidayah nèka ngèrèm Ka' Muhyi, bulân 9 tangghâl 30 rukun famili. Napa polè anèka Aldi, nèka tola' jhughân ngèrèm, ngèrèm. Tola' Aldi nèka padâ ngèrèm, ngèrèm. Tanto sennengnga ma' ngabâstika. Tara bâdâ'â jhudhu pastè, jhudhu pastè ana' bulâ. Sanonto pon senneng ongghuna. Eppa' emma' tantona bhunga, sènga' dhika pa' ongghu-ongghu ana' bulâ. Sènga' dhika pa' ongghu-ongghu, ongghu. Mon anèka Amir Barokah, napè polè nèka Ka' Maski, Maski. Mon anèka padâ Maski, sanonto ma' ampon ngèrèm-ngèrèm. Bâdâ dhungan Asnawi, putra metropolitan. Napa polè anèka kalèbun Bador, ta' katinggalan kalèbun Santoso, Santoso. Bilâ alo-bâlo. Sakèng sennengnga ngabâstika, la-bâlâna anèka pon dâteng kabbhi, dâteng kabbhi ana' bulâ. Sanonto, Na' Yulia Aziz sampon ètèma. Pas èsaksè'è sadhâjâ bâlâ, najjhâna dhika abhâbhâkalan papadâ nèserrèman ghi-naghi. Sè kaduwâ tara ta' apèksa'a ana' bulâ. Raden Asnawi, Pa' Kalèbun Dhisa Bador, Pa' Haji Wakil, nèka ma' ampon ngèrèm-ngèrèm. Wa' Ka' Asnawi, èkoca' Kalèbun Bador, Pa' Kalèbun Santosa, napè polè rowa Putra Jurdai. Kina'ki Tika sè kaduwâ terro ta' bhusenna. Along-apolong ca' apèsa, ca' atokar. Mèla Putra Jurdai bân Setia Hati, nèka arè jhughân pon padâ ngèrèm-ngèrèm. Ta' okèp ta' arassa, ta' èntayanè sè sapèsan bân Ka' Mas Juki, jhughân ta' tolèya mon along-apolong. Èwa'-nèwar, Pendekar Ufa marè ngèrèm. Sakalangkong nèwar, pangèstona ètarèma. Napa polè ta' kadhi kana' Lutfi Nadia? Anèka ma' Ka' Tarek Nasir, pon-ampon ngèrèm. Tarètan Oki bân Indayanè, tantona ma' senneng ongghur bâdâ Pa' Saleh. Na' Faini, Na' Berliana Rangserat, Din Hidayat sè ghânteng. Pola mojhi, dhika terro dhâddhiyâ orèng sè ontong pina'ki. Nèko Ka' Hendina, jhughân pona padâ nyaksè'è. Tola' adi rowa Mahniya, katowana rowa Putra Jurdai. Andi' niyat pon padâ tèbâ, sè sabâlâ bâl ta' kèra mancar Oki. Ghânèka Pa' Tarek Nasir, Asnawi Putra Metropolitan pon marè ngèrèm. Mon anèka bâdâ Ka' Rina cengkal saomor, bilâ sanana calon karja jhughân Ka' Muhyi. Suwaka bân Mas Dian, Fadlila ta' katinggalan. Bilâ Ka' Asnawi, Putra Metropolitan Mas Adi, rowa Ka' Halil padâ long-polong polong. Sa'di jhughân Tambang, Asno bân Otto. Bilâ Mas Dian jhughân padâ long-polong. Wa' Tola' Adi jhughân Rama Sujaren Oki. Rowa Israwi jhughân Sudama padâ bâdâ. Tola' Adi anèka jhughân Mahniya. Bilâ Fadlila anèka la bân Asuma. Bilâ Suwaka anèka la bân Yanti. Bilâ Mas Dian anèka la bân Rosida jhuri bân Sayana. Bilâ Lil anèka polong bân Mon ta' adâmong korbhiyânna. Kaka' Okip jhughân Pa' Aksan koca' sè seppo. Napa polè dâ' ka Mas Juki? Dâmong mènta'a sè kacamata. Duh, rèng ghântheng tarètan Okip. Arèya, Mas Hadi. Ma' ngètek, bâ'na. Ngètek. Napè polè Indayani sè raddhin. Bhisan èpon tarètan Mas Juki. Tarètan Tonia ta' katinggalan. Ya, mènta dhibi'. Bilâ Okip tantona Indayani. Dâmong mènta'a sè kacamata Pa' Aksan. La, la, la. Papadâ-padâ, ta' patè aèr. Ponapa padâ-padâ? Jhâ' bherri' sè biru, Pak. Bilâ Juki tantona Tonia. Napa polè rowa Suweka. Sampèyan tekka nangghâ' rokona famili, pangassana saponapa Ka' Okip? Mbak Indayani, sè sampèyan napa jhughân aparèngnga? Sè Okip marèna nèko pon marè. Entos ghâllu. Bâgiân sè lao'. Sè lao' lu. Ghellâ' lu. Marè. Bisa. Tidak lulu. Sè Okip nèko pon marè. Sè Indayani ghi' ta' aberri' sè raddhin. Madâ. Abri'an, jâ'. Bâ'na mènta kèya. Bilâ Pa' Okip cè' ghântengnga, èpènta'a pangassana rèng ghântheng. Napè polè jhughân Bu Okip? Aparèngnga saponapa? Sè andi' niyat Bapa' Okip, tor jhughân Ibu Indayani. Maènga' Soimah Ibu Indayani, ya, Na'. Saponapa pangassana? Sakalangkong paparèngnga. Saka'dinto mènangka pangesahan niyat dhâri Okip sareng Indayani, kong-langkong jhughân bhisan èpon Mas Jugi sareng Tonia, ta' kadinggâlân sè seppo Pa' Aksan, Ibu Nasa, Bapa' Daib sareng jhughân Ibu Ria. Sè ka'dimma, alhamdulillah, sa'at malem samangkèn ampon tekka hajhât amongmong ana' Yulia sareng jhughân ana' Izam. Bânnya' mator sèbu sakalangkong dâ' sadhâjâ para la-bhâlâ, khususèpon dâ' grup Putra Jurdai sè ampon alèndhungè karja'èpon Okip sareng Indayani. Sanajjhân Okip kalabân Indayani ka'dinto ta' ghâdhuwân bâbâles, namong èrèngan du'a jazakumullah khairal jaza, mandhâr dhâddhiyâ tambâna amal ibadahèpon dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân pangarep tor panyo'on dhâri sakanca rokon famili, ana' Yulia sareng ana' Izam, sanajjhân salaghi' bhâbhâkalan, dhâr sampè' akakabinan, bâdâ'â jhudhu bâris dhunnya kantos akhèrat. Amin. Allahumma amin. Saka'dinto pamator, èakhèrè kalabân salam. Summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.